Kegin an terouer. Demat ma lipousigoù. Ha la pousigou karet. Digemer mat, 'barzh ma c'hegin. Pe kregin Sant-Jakez. Lavar din, Kirill, petra vo keginet hirio? Ur pred lipous, burzhudus, digredus, bamus, bourrus. Morzet ran war ur gwele flastradek perennoù-douar. Mallozh dit, mallozh ruz! Estreget e Bro-C'hall 'vez fardet predoù deus ar rentañ. Kav din 'ta ar predoù-se penn peul. Sur out. Ya. John Day. Maurice Maurice Aze oas! Aze oas, Maurice! Konnichiwa! Oh, demat, ar Rouvidis zo erruet. Deut, deut e koulz. Al logodennig a oa a-raok, met sportel eo, hag n'hon eus ket bet an amzer da vakañ anezhi a-raok ma vije droet al logodenn dreud. Berr-ha-berr 'vo kinniget deoc'h da dañva ur soubenn logodennig gant ur banne sake. Gortoz, gortoz, gortoz! Petra 'peus lavaret? Oh, soubenn logodennig bouzarout? Da gentañ, drougimplij an alkool a zo risklus evit ho yec'hed. Dael, ket. Deomp eo da ginnig ar bred-se. Neuze, o tont eus gevre Bro-Japan, eveldomp, emvez deus dek babig logodennig o oad tri devezh d'ar muiañ. Beurk! Oh, flupet! Prest eo digorit ho kinoù! Neuze, penaos ho peus kavet? Un teuzar, merci bras. Kenavo. Trugarez vras! Matre, kenavo! Oh, bah Kirill, perak out o terc'hel kuit ken fonnus? Get, trop rit, trop rit! Sell flupet pegen brav eo ar gweledva. Vez gwelet foutre-kaer gant ar glav-se. Ar Skosiz zo. Degemer mat barzh hon poti-bar. Mall zo warnon da lakaat ac'hanañ da dañva ur pred ken burzhudus. Klevet 'peus Ulupet? Petra eo ar pred-se? Ur dartezenn gant pesked avañset-mat ha laosket da gozhat 'barzh ar vougev. Pesked brein eo? Oh ya! Mais nam! Prest eo! Tenn an tartezenn deus an tan! Ho peus c'hoant posubl eo ervar bornig giz-kozh gant flank toull eus ar vro. Neuze, kavet ho peus mat ar pred? Tout du ae kavan mat ar pred-se. Trugarez bras! Ar wech all, paotr! Petra eo ar c'hwezh-se? N'ouzon ket. Ret eo mont da welet. Petra ar c'hwezh-se? En amont eo quoi. Ha petra 'vez keginet ganeoc'h? Krampouezh Bah, eh, deuet ganeomp, plijadur 'vo. Evit ar wech n'eo ket ur pred iskis. Ha ne vo ket fall-kuit. Ha petra 'vo ar c'hrampouezh? Hag ur banne chistr 'po? Ah ya, ur banne chistr mar plij. Hag evit ar c'hrampouezh, forzh petra a vo gwelloc'h evit ar pezh hon eus debret 'pad tout an devezh. Aze, pred ar bed.